Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 12, ka naˆ 24, 25 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 12 maˬ, ka naˆ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, caˬ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ ve chaw lehˬ, a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˇ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ htaˇ ve teˇ hk'awꞈ August ha pa htaˇ, choˬ kaˬ lo huˉ leh bon teˇ pawˆ maˍ taˍ ve yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ leh bon hkawˇ maˍ taˍ ve hk'aw lo, teˇ pawˆ k'awꞈ la htaˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo huˉ taˍ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'awꞈ hto maˍ laˇ pa taw leh kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yangon lo te leh Hong Kong lo 3 naˍ riˍ g'a ciˇ ve yoˬ. Hong Kong lo te aˉ leh awˬ hk'aw leh New York lo 16 naˍ riˍ g'a ciˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai gaˇ ve nyi ma teˇ k'o maˇ cawˬ laˇ le. K'o teˇ pawˆ ngaˬ hui shu mvuhˇ shu miˬ lo k'ai leh, ngaˬ Laˇ huˍ hk'e awˬ moˍ lonˉ taˍ g'a jehˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve teˍ daˇ henˇ ve yoˬ le. Chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ Laˇ huˍ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ pa htaꞈ taˍ leh, shaˍ lonˉ shiˍ hteuˉ awˬ hui shaˍ ma lonˉ na lawˉ bon hui k'ai taˉ peuˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ lawn ca henˇ dawˇ ve, shu awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ ve hk'e le leuˉ leh, a shu yawˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a ve hk'e le, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui gaˬ taˉ htaˇ, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, coˇ caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a jehˇ htaˇ ngaˬ g'a maˇ jehˇ le. Ngaˬ liꞈ lehˉ k'oˆ bvuhꞈ tawˆ ve yoˬ. Teˍ daˇ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tanˇ ve htaˇ lehˬ, ngaˬ awˬ yanˇ henˇ yuˬ leh liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, tuˇ tiꞈ taˍ naˆ te taˉ ve, maˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ henˇ leh g'aꞈ nyi leh, teˇ kaˬ le le lo k'ai leh awˬ hk'aw leh, ca guiˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˍ maiˉ vuiˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ taˍ ve neˇ chiˇ taˍ maiˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lo k'ai leh, ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aˬ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo gaˬ la taˍ ve leuˉ leh nawˉ hpaˇ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to maˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ teˇ k'o a ciˉ moˍ kaꞈ teˇ geh nyi taˍ leh, awˬ lawn ceh maˇ heˆ le, mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh mawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh maˇ mvuhˇmiˬ ceˇ tuˬ venˇ lo gaˬ la ve ha lehˬ bon hkawˇ, yaꞈ k'aw hk'a te gaˬ la ve, a shu teˇ hpaˍ gaˬ la ve, a shu teˇ hpaˍ le k'oˆ ve chi htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh mawˬ leh, awˬ ha teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi hk'e te gu taˍ ve yoˬ le. Awˬ ti oˇ ve chi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ leh hkanˉ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ g'a k'ai ve, Korea mvuhˇmiˬ, Malaysia mvuhˇmiˬ, Nigeria mvuhˇmiˬ taˍ leh, yehˬ k'a laiˉ maˬ g'aˇ jehˇ la ve, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu la ve, teˍ naˆ henˇ ve awˬ hk'aw lo, hiˉ ha pa hpaˆ hk'e oˇ kaˬ lo chehˇ leh cuˇ yiˍ ca ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw leh, America mvuhˇmiˬ Connecticut State, New Haven k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. New York leh 2 naˍ riˍ hk'e vuiˇ ve le. Oˇ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Yale တက္ကသိုလ် k'oˆ ve dawˬ daꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve library htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh yehˇ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ g'aw henˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui oˇ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu k'o maˍ laˇ gaˇ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ laiˉ maˬ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve, chaw hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve 32 ရာခိုင်နှုန်း k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ 100 g'aˇ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ 32 g'aˇ chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Awˬ hawˉ nawˉ ve teˇ kaˬ chi awˬ hk'aw leh Muslim le, 100 g'aˇ k'o 23 g'aˇ chi hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 15 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Hinduism le, Hindu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yuˬ ve. 100 g'aˇ k'o 13 g'aˇ chi hehˆ paˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ ve tehꞈ shawˍ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ le. 100 g'aˇ awˬ hk'aw suhˍ g'aˇ ceh le, ngaˬ hui ဗုဒ္ဓဘာသာ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, 100 g'aˇ k'o 10 g'aˇ chi awˬ awˬ liˇ maˇ yuˬ le. Chi hk'e ve miˇ yoˇ hpaˍ laˬ kuˉ kawehˬ ve laˇ, baˬ daꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ကမ္ဘာ့လူဦးရေ 7 hinˉ laˬ cawˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh 20 ha 24 ha laˬ g'aˇ hk'e cawˬ chehˇ-aw tehꞈ, oˇ ve ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon shawˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 2050 hk'awꞈ gaˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh le, chi kuiˬ awˬ hk'aw leh 2.92 billion hpehꞈ tuˬ ve le. 2920 laˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 2050 hk'awꞈ gaˬ maˇ la tuˬ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ maˇ la tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, Muslim oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ pyaˇ naˆ k'ai ve pa taw leh, yawˇ hui ve yehˬ k'a ca ve awˬ liˇ htaꞈ kaꞈ taˍ leh, yawˇ hui ve hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ te pa taw leh, 2050 hk'awꞈ gaˬ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ leh hpaˇ shiˉ awˬ liˇ chi hk'aˬ ma ma k'ai la tuˬ ve awˬ lawn shawˍ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Uˉ yawˇ paˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ g'a hkanˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le, Hkriꞈ yaˇ shiˍ teˇ shaˍ yawˇ k'ai ve hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ uiˍ daꞈ pa taw leh, chiˇ chawˇ mvuh hk'a shuˍ hpehꞈ la chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ-aw. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ ve shu aꞈ kehˉ maˇ ve le tehꞈ kaꞈ, chaw hk'aw lo shawˍ maˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo awˬ lawn peu-eˬ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve chi a shu le k'o, hk'aw leh Latin Rite Catholic caˬ bvuhˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ le. 1213 laˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Hk'e awˬ hk'aw leh nyiˇ g'aˇ, naˍ baꞈ 29 chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve a shu le k'o, awˬ hk'aw leh Pentecostal le, 353 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve le. Pentecostal, Awˬ ha hpu awˬ moˍ hk'e k'ai ve, AG hk'e k'ai ve, Peˍteˍkuˆteˍ awˬ moˍ hk'e k'ai ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ maˇ maˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ maˇ jaˇ ve, naˍ baꞈ 29 chehˇ ve le. Awˬ nu ve maˇ k'oˆ naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, nawˉ lehˬ ve yoˬ le oˇ ve le. Hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, 82 laˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'e le le ve chaw hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve a shu le tehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw leh 1970 hk'awꞈ htaˇ 190 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. 2010 hk'awꞈ htaˇ awˬ hk'aw leh 248 laˬ g'aˇ cawˬ ve, 2020 hk'awꞈ gaˬ k'o 263 laˬ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw leh aˉ lawꞈ lawꞈ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ hk'aw leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi 2020 hk'awꞈ gaˬ k'o, 147 laˬ g'aˇ cawˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ shehˆ chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬ tcuhˉ dawˬ daꞈ taˍ ve ngaˬ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ peuˬ taˉ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ dawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo luˬ uˉ yeˬ maˇ jaˇ pa taw leh, 100 g'aˇ awˬ hk'aw 10 g'aˇ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ ve kaꞈ, 147 laˬ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ cawˬ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo naˍ baꞈ shehˆ chehˇ kuiˬ awˬ maˇ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi mvuhˇ nyi k'ai mvuhˇmiˬ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ i k'ai leh, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hoꞈ ha teˇ maˬ g'a mawˬ ve htaꞈ k'awꞈ pehˍ leh, k'awꞈ pehˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ဗုဒ္ဓဘာသာ lehˬ 97.9 ရာခိုင်နှုန်း yoˬ le. 100 g'aˇ k'o 87 g'aˇ Buddha oˉ k'oˍ pui ve liˇ htaꞈ yuˬ ve yoˬ. 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 6.2 ရာခိုင်နှုန်း chi awˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ le. Awˬ nu ve hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ ve chi awˬ 4.3 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ ve, 100 g'aˇ k'o awˇ g'aˇ le. Hindu chi awˬ hk'aw leh le, 100 awˬ hk'aw lo 0.5 tiˉ cawˬ naˉ ne le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, 6.2 ရာခိုင်နှုန်း ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve luˬ uˉ yeˬ aꞈ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaiˇ gaˬ naˉ aꞈ yaˇ hk'aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui taˍ leh aˬ htoꞈ ma awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ ve k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ shaˍ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ liꞈ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo maˇ la ve yoˬ le. Peˍteˇruˆ leh Yoˇhanˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ leh maˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yonˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ pawˇ daꞈ la ve yoˬ ceˇ. Shu maˇ maˍ tcuh, shu tawˍ piˇ ve, htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve, dawˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˬ k'oˆ leh, shaˉ naˉ hk'aw chi hk'e te tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te taˍ ve, bon hkawˇ maˍ taˍ ve, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ k'o a bvuhˆ biˇ k'ai ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ cuˇ leh, Ehˇtaˍyawˇbiˆ a maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon hkawˇ maˍ k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ a shu bon hkawˇ maˍ taˍ ve le k'o, Pawˇluꞈ le. Tcuh lehˬ 13, 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw shehˆ pawˆ k'ai leh, shaˍnaꞈ kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Hpu suhˉ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ le, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'awꞈ leh le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu co-e htaˇ chi Roˉmaꞈ venˇ awˬ leh ve le. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha chi Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te ve ceˇ. Pawˇluꞈ yehˇ ve yehˇ hk'e hpaˉ cehˬ ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh kaꞈ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve chaw htaꞈ gu na-e g'a ve. Awˬ leh meuˇ Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ venˇ hk'aw htawnˍ hk'aw htawnˍ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw lo yehˬ ngaˬ leh bon hkawˇ maˍ taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ ngaˬ taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'awꞈ chehˇ leh, yawˇ geh hk'a laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn bon maˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tawˍ taˍ k'oˆ ve. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ ve chi Roˉmaꞈ venˇ hk'a hk'a gaˬ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ gaˬ tcuh taˍ ve le. Chaw hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve Roˉmaꞈ venˇ nyiˉ e ve cawˬ kuiˬ le. Roˉmaꞈ venˇ lo te taˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˍ pui ve awˬ liˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ bon hkawˇ chi k'awꞈ gaˬ le k'oˆ k'o leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Oˇ Yawˇpaˆ lo te aˉ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ gaˬ ve le. England lo te aˉ leh New England k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˆ taˆ htaꞈ ca mawˬ pa taw leh Columbus ca mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ca ve hk'aw lo chehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo awˉ lawˉ peuˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Rhode Island State le, Rhode Island ပြည်နယ် Providence venˇ hk'aw lo, chaw hk'aw lo ngaˬ ca nyi aˉ taˇ ha leh ngaˬ gaˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1638 hk'awꞈ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkuiˉ puiˍ kawˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ chi a shu leh k'oˆ k'o, Roger Williams hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo awˉ lawˉ peuˇ ve neˇ chiˇ htaꞈ taˍ kawˍ shehˍ hpaˇ, oˇ kaˬ lo bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te taˍ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peuˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˉ lawˉ peuˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, oˇ kaˬ lo bon lawˬ leh awˬ hk'aw lo taˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve yoˬ le. 1806 hpaˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Philadelphia mvuhˇmiˬ, Philadelphia venˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ la leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ naˉ lonˉ cawˬ la ve le. American Baptist Churches Valley Forge k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ teˇ chi ti iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍnaꞈ kanˉ htaꞈ te taˉ ve awˬ ti shaˉ naˉ lonˉ le. Aˍmeˍriˆkaˍ ve siˉ htaˍ naˆ choˆ hk'a shuˍ te leh a, cehˇ uˉ poˍ taˍ danˬ cawˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ hk'a geh kaꞈ, shaˍnaꞈ kanˉ te taˉ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ shaˉ naˉ lonˉ lo kaꞈ g'a gaˬ taˉ ve, chi taw taw awˬ g'aˇ uiˍ la ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Henry Truman kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a leh Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ hpehꞈ taˉ ve Jimmy Carter kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ hpehꞈ taˉ ve Bill Clinton, Bill Clinton kaꞈ le yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a le, mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, shaˍnaꞈ kaˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ teꞈ la nawˇ la leh 1819 yaꞈ suˆ htaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'a zuhˇ le hk'aˬ teˇ chi ti lo leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo hk'a geh kaꞈ yawˇ hui shaˍnaꞈ kanˉ ca te la taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ca guiˇ htaˇ shaˉ naˉ lonˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui hawˇ-oˬ lawˬ le. Haꞈ shaˉ maˇ g'a ve ceˇ, haꞈ shaˉ hpfuhˇ peuˬ jaˇ ve ceˇ. Chi pa taw leh hawˇ baˬ leh awˬ nu teˇ kaꞈ k'awꞈ jiˇ k'ai ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Sheˉ leh tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi awˬ hk'aw leh, ma mvuhˇmiˬ lo hk'a geh kaꞈ laˬ leh shaˍnaꞈ kanˉ te la taˉ ve, awˬ lawn peuˬ shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o awˬ hk'aw leh, shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ ve သမိုင်းဝင်အမွေအနှစ် cawˬ kuiˬ lo g'aꞈ leh ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ chehˇ ve yehˬ g'a mawˬ le. Yehˬ chi yehˬ yawˇ chehˇ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ chehˇ ve yehˬ, shu teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ k'ai-oˬ law le. Hk'a dawˇ nyi k'o hk'a dehꞈ vuiˬ leh, neˇ chiˇ aˬ moˍ neˇ te a cawˇ ve hk'a gaˬ a nyi shu ve yehˬ hpehꞈ-oˬ naˉ. Chi shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ chehˇ ve yehˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ liꞈ, yawˇ ve liꞈ henˇ kuiˬ Brown တက္ကသိုလ် lo kaꞈ g'a gaˬ taˍ ve yoˬ. Laꞈ sha paˉ lo g'a mawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, Brown University le yawˇ တက္ကသိုလ် henˇ htaˇ henˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo teˇ kaˬ chi awˬ hk'aw leh yawˇ aˉ yaˇ yuˬ ve bon yehˬ yawˇ liꞈ hpu henˇ kuiˬ Andover liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ cawˬ kuiˬ lo hpehꞈ ve yoˬ le. Andover liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hawˇ leh awˬ lawn le shu a le maˇ cawˬ lo a nyi gaˬ leh, hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e shu laꞈ hk'aw gaˬ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ aˉ yaˇ yuˬ-a ve, yawˇ liꞈ hpu henˇ-a ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve chi awˬ hpawˇ ve heh puiˉ hk'aw haˉ pui shiˍ cawˬ kuiˬ chi a, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ liꞈ hpu henˇ chehˇ htaˇ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ leh, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ ti tehꞈ chi hk'e te bvuhꞈ nehˉ taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve maˇ miˬ lo laˬ leh kanˉ te taˉ laˇ ve shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a gaˬ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hpawˇ ciˇ leh taˍ tawˆ-e kuiˬ Salem k'oˆ ve G'uiˬsha hpawˇ te kuiˬ lo kaꞈ g'a gaˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo choˬ kaˬ lo taˍ leh yawˇ G'uiˬsha hpawˇ taˍ ciˇ tawˆ-e ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve le. Massachusetts ပြည်နယ် hk'aw cawˬ ve ဆိပ်ကမ်း teˇ maˬ le, Salem k'oˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'a nyi leh awˬ hk'aw leh taˍ tawˆ-e leh hkawꞈ ha pa mo ve awˬ hk'aw lo maˇ miˬ lo g'a laˬ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ choˬ kaˬ lo kaꞈ a ciˉ bvuhꞈ keu-a ve le. Shu mvuhˇmiˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ paˍ ceˇ. Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ maˇ heˆ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu mvuhˇmiˬ hk'aw shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ maˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ htaˇ yawˇ chi congregation Hkriꞈ yaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve gaiˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ congregation k'oˆ ve chi yaꞈ nyi k'awꞈ shawˍ a nyi ve k'o hk'a leh Anglican law le, Puritan k'ai ve yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'o hk'a leh congregation awˬ meh k'awꞈ pa leh, yaꞈ nyi co ve k'oˆ k'o hk'a leh Anglican Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Yawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo Liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ taˉ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ ga paˍ chi awˬ hk'a leh Lutherites hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e leh awˬ hk'a leh shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ htaꞈ ga tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a gu ve, shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ ve mawˇ htoꞈ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ, Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ zuhˆ te taˉ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ ve mawˇ htoꞈ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma bon hkawˇ maˍ le. Awˬ bon k'oˆ ve grace le, ကျေးဇူးတော် k'oˆ ve bon hkawˇ yawˇ maˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon te tawˆ la ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve maˍ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve awˬ bon te tawˆ la ve kanˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ geh chehˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ ve, Yeˍsuˆ ve ကောင်းမှုကုသိုလ် htaꞈ hko lo yoˬ. A shu yawˇ ve ကောင်းမှုကုသိုလ် aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ te laˇ ve ကောင်းမှုကုသိုလ် htaꞈ hko lo loˬ k'oˆ leh awˬ bon maˍ taˉ ve shaˍ lonˉ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ a ciˉ bvuhꞈ keu taˉ taˍ ve chaw hk'aw lo le. Yuˇdaꞈ tanˍ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ jaˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ. Miˬ chaˇ hk'oˆ lo chaw biˇ peuˬ leh htiˇ doˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo le, g'oꞈ pa k'oˉ lehˬ te taˍ kuiˬ lo maˇ heˆ k'o, bawehˇ hk'aw lo mvuhˇ haw maˇ g'a, maˇ maw maw kuiˬ tawˆ leh hk'a peu-eˬ nehˆ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ leh awˬ leh meuˇ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, htawnˍ hk'aw lo g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ tawˆ taˍ ve yoˬ le. Eˇ waꞈ htawnˍ lo te leh awˬ peˍ lehˬ htawnˍ lo k'ai htaˇ kaꞈ hk'e hpehꞈ leh k'o, teˇ g'aˇ le le hkuiˉ nuˆ maˇ g'a tcuhˉ leh, uˉ tcuhˍ hk'awˆ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ chiˆ jaˇ ve sha g'uˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha htawˇ yawˇ chiˆ puiˉ ve hk'e nyi ma hk'a zuhˆ chiˆ chehˇ ve hk'e yoˬ. Gu jaˇ leh chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a juˇ k'ai ve lehˬ, chiˆ jaˇ ve sho baˉ hk'oˆ lo g'a juˇ k'ai ve hk'e yoˬ. Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ hkui sheh hk'aw peuˬ ve htaꞈ pa taw, juˇ k'ai ve teˇ laˆ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ juˇ maˇ gaˬ-oˬ. Sheh shiˍ leh haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ hkui sheh hk'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve pa taw, hkui piˍ teˇ piˍ le le lehˬ, ca jehˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ naˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ laˬ leh bon kanˉ te htaˇ, chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ hkui k'oꞈ-e htaˇ, shu ha lehˬ jaˇ pa taw yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ gaˇ jaˇ. Chi pa taw leh chaw moˍ lonˉ hpoˆ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la gehˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve, anˇ tuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ ngaˬ geh lo maˇ cawˬ. Ngaˬ ve kanˉ lehˬ, Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh, choˬ kaˬ lo huˉ taˍ leh nawˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'oˆ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn aꞈ kehˉ a yehˇ maˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ tiˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ ma nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ lawn, yawˇ ve tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve ca tehˆ maˇ g'a, ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ htaꞈ tiˉ chi uiˍ chi mvuh taˍ ve shaˍ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ htaꞈ ngeh chaweh k'oˆ taˍ ve le. Yaˍ goˍ ve lo le chehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ laˇ te leh, shu htaꞈ awˬ chawˇ mui daꞈ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ te ve, liꞈ k'oˆ ehˉ te leh pehˬ piˇ ve, bon hkawˇ maˍ piˇ ve, maˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve, hkawꞈ hk'awꞈ mvuh ve, hkawꞈ hk'awꞈ maˇ hkawˇ henˇ htaˇ bon hkawˇ taˍ maˍ ve law yawˇ le. Maˍ ve Kaˇ laˇ hpu ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve, maˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ tawˆ taˉ ve a nyi hk'a gaˬ yawˇ yuˬ tawˆ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'a yehˇ chehˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ g'aˇ te ve, yawˇ tawˇ chi htaꞈ yaw taˉ ve yoˬ le. Ngaˬ laˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve, nawˬ shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ ve htawˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ ve k'o, nawˬ awˬ tan shu tuꞈ hkanˍ taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htawˇ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ g'a g'euꞈ ve k'o, nawˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ ve caˇ laˇ a yaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo chaw luˬ uˉ yeˬ 54 laˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ laˬ hkawꞈ shehˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 5000 moˍ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawehˇ chaw 18 maˬ te leh hteˇ leh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ le, iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍshaˍnaꞈ kanˉ awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh a ciˉ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve chi, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ awˬ g'aˇ teꞈ la tuˬ awˬ pon chi pawˆ liꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ yaˍ tawˆ taˍ ve yoˬ le. Shaˍ Yuˇdaꞈ tanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyi hinˉ k'oˆ yaˍ taˍ ve le. Peuˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ tawˆ taˉ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ yaˍ yaˍ taˉ pa taw leh chi teˇ pawˆ oˇ gaˬ lo gaˬ htaˇ, ehˉ teˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ yaˍ taˍ ve, chi htaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ le le vuiˬ g'aw tuˬ awˬ pon le. Chi htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ maˇ g'a k'o, ngaˬ htaꞈ a yeˇ yuˬ hpehꞈ-aw k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui g'aw leh awˬ g'aˇ g'a leh G'uiˬsha kanˉ awˬ pon teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon aˬ maˇ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ moˍ lonˉ htaꞈ tanˇ ve liꞈ k'uˉ hpehꞈ ve le, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ tanˇ ve le, nyi hinˉ k'oˆ te laˇ ve chi htaꞈ hawˇ leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ le. G'aw leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ le. Awˬ g'aˇ maˇ g'a k'o, awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ g'aˇ g'a k'o, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ taˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ te laˇ taˍ ve liꞈ k'uˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le. Awˬ pon teˇ hkawˇ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ paw yehˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ lonˉ awˬ lawn Laˇ huˍ ve yuˬ tawˆ taˍ ve cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve aꞈ teˇ choˆ ve mawˇ htoꞈ lehˬ, ကိုယ်ကျိုးစွန့် g'oˬ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, a shu awˬ pon maˇ ca leh, awˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'aw lo loꞈ e leh maˇ luˬ maˇ kuiˉ k'ai ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ tawˆ la k'oˆ hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyiˇ g'a hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ laˬ hkawꞈ shehˉ g'aˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ miˬ lo cawˬ la peuˬ le. Chi awˬ hk'aw leh, America iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a gaˬ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ oˉ k'oˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to le, tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, America iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ maˇ heˆ haꞈ shaˉ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ lo te leh caꞈ poˍ ciˇ ve nyiˇ caˉ g'a ciˇ ve caꞈ poˍ awˬ naˍ liꞈ hk'e g'a ciˇ k'ai ve, Marshall University tehꞈ k'oˆ kaˍ ve oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o leh, America neˇ cheˇ taˍ maˇ heˆ htaꞈ naˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaꞈ htaˇ Shaˍ Yuˇdaꞈ tanˍ chi awˬ ma mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve naˉ hk'e k'o hk'a leh, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh laˬ taˉ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ ca leh k'awꞈ bvuhꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'o, g'aw lawˉ peuˬ shaˍ lonˉ yanˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ ca hpfuhˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a leh, shaˍ lonˉ yanˇ chi awˬ hk'aw leh mvuhˇ ciˇ tuˬ mvuhˇ miˬ lo 1901 hk'awꞈ htaˇ laˬ leh, 1936 hk'a gaˬ kanˉ te taˉ ve awˬ lawn htaꞈ cawˬ k'aw lo a ciˉ ngeh chaweh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve naˉ le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma g'aw lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le. Yawˇ teˇ naꞈ htaˇ chi awˬ mvuhˇ nehˇ hpawˇ lo chehˇ leh, mvuhˇ nehˇ hpawˇ lo chehˇ leh kanˉ te ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ nehˇ lo te aˉ leh awˬ hk'aw leh mvuhˇ ciˇ tuˬ mvuhˇ miˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi g'aw lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le yoˬ, suh ve le. Suh pa taw leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve chi a, chi teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve naˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, Haˉ roꞈ yanˇ leh Viˇshaˍ yanˇ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ hk'aw leh mvuhˇ ciˇ tuˬ laˬ leh bon hkawˇ maˍ ve 1901 hk'awꞈ htaˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ ve chi le, ngaˇ nyi teˇ pawˆ tcuh awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui oˇ awˬ cawˬ faˍ tcuh le, hkanˉ bon yehˬ cawˬ kuiˬ teˇ taw lo hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ bon maˍ taˉ ve yoˬ tehꞈ, oˇ htaˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ca mawˬ ve chaw kaˬ lo bon maˍ taˉ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ bon maˍ htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve caˬ shehˉ puˍ taˍ k'oˆ ve chi hpaˇ law le. Ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ awˬ maˇ shiˍ pa taw leh awˬ ha teˇ g'uiˬ shawˉ e leh awˬ hk'aw leh caˬ shehˉ puˍ taˍ ve awˬ ha te taˉ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve caˬ shehˉ puˍ taˍ awˬ ha teˇ maˬ ca g'a ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ yawˇ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ htaꞈ caˉ yaꞈ la taˍ ve, awˉ lawˉ peuˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kaꞈ paˍ kaꞈ hpehꞈ leh, awˉ lawˉ peuˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo caˬ shehˉ puˍ taˍ-oˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ awˉ lawˉ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ ha kaꞈ ca mawˬ ve pa taw, shaˍ lonˉ yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˉ lawˉ peuˬ ve Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, shaˍ lonˉ yaˇ chi awˬ piˇ chaw yaˇ awˬ pon laˬ ve bon kanˉ te la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ paˍ a shu le k'oˆ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaꞈ leh tcuh ca huˉ la paˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh bon hkawˇ g'a kaˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh bon yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chi Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ ve le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ lo kaꞈ chaw 500 g'aˇ awˬ chaw mawˬ lonˉ kuˬ hpawnˬ leh, bon hkawˇ bon maˍ pawehˇ lonˉ te taˉ ve, oˇ teˇ ceuˬ htaˇ laˬ taˉ ve chaw 500 g'aˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ awˬ lawn kaˇ peu piˇ leh leh bon hkawˇ ca na la ve mvuhˇ ciˇ tuˬ lo shaˍ lonˉ yaˇ geh lo bon hkawˇ ca na la ve le. Hk'e k'o hk'a leh, yawˇ hk'awꞈ nawˉ saˍ laꞈ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ a shu le k'o, Laˇ huˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, liˇ k'o meuꞈ k'ai ve ehˉ yehˇ G'uiˬsha hui k'ai ve teˇ hpaˍ ehˉ chi teˇ hpaˍ le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ve saˍ laꞈ miˬguiˬ awˬ ha kaꞈ oˇ kaˬ lo k'awꞈ cawˬ laˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ ve le chi le. Cawˬ kaˬ lo mawˬ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ve a htaˇ kaꞈ to cuˇ yehˬ htaꞈ paˇ ve, jawˇ hpawˇ seˉ yuˬ miˬguiˬ kaꞈ paˇ ve, cawˬ faˍ lonˉ piˇ ve, laꞈ maꞈ htoˇ piˇ ve hk'a lehˬ g'a cawˬ taˍ ve law le. Bon yehˬ ve miˬguiˬ, cuˇ yehˬ ve miˬguiˬ taˍ leh awˬ shaˍ lonˉ taꞈ chaˇ chehˇ ve yehˬ miˬguiˬ, oˇ pawˆ chehˇ ve yehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ teˇ ceuˬ htaˇ, ground aˬ htaˇ awˬ htaˇ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ leh, kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve bon yehˬ miˬguiˬ chi kaꞈ cawˬ kaˬ lo paˇ ve naˉ, cawˬ kaˬ lo hk'aw le. A htaˇ kaꞈ cuˇ yehˬ kaꞈ oˇ htaˇ lehˬ, America neˇ chiˇ ve cuˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ leh awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ taˍ ve htaꞈ chi htaꞈ ca mawˬ taˉ laˇ ve yoˬ le. Ca mawˬ e laˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ shaˍ lonˉ yanˇ chi awˬ hk'aw leh 1916 htaˇ Baˬ naˉ mvuhˇmiˬ lo taˆ e leh nuˇ kaˬ lo bon tcuhˉ peuˬ k'awꞈ ve yoˬ. Chi Baˬ naˉ lo taˆ e htaˇ, bon tcuhˉ peuˬ lo chehˇ taˍ htaˇ ve, shaˍ naꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Nuˇ kaˬ lo shaˍ naꞈ kanˉ te ve, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bon kanˉ te ve hpa lehˬ bon hkawˇ maˍ taˆ e ve teˇ kaˬ pa teˇ kaˬ le, Sichuan hpawˇ k'ai ve, Meuˇ meuˇ hpawˇ k'ai ve nawˉ bon hkawˇ maˍ taˆ e pa taw leh, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo bon yaˇ hpehꞈ la maˇ jaˇ le. Baˬ naˉ bon yehˬ lonˉ htaꞈ chi oˇ htaˇ ve Baˬ naˉ bon yehˬ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chi hk'e te taˍ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ jiˇ tuˬ lo 16 hk'awꞈ chehˇ taˉ leh nuˇ kaˬ lo k'awꞈ taˆ e leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ pa taw leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon yaˇ hpehꞈ la maˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ leh Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo le, kanˉ te taˍ ve shaˍ lonˉ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hiˉ laˆ cawˬ, awˬ shehˉ laˆ cawˬ ve k'oˆ ve yawˇ yaꞈ k'aw juˇ leh bon hkawˇ maˍ ve le. Hk'e awˬ hk'aw leh, 1916 hk'awꞈ te leh 1936 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo Laˇ huˍ yaˇ 33650 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˍ ve, teˇ hkuˇ awˬ hk'aw leh Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve, teˇ hkuˇ awˬ hk'aw leh Maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ ve shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ te taˍ ve, shaˍ lonˉ yaˇ ve bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve tuˍ hpfuh chi awˬ hk'aw leh, America mvuhˇmiˬ le, California ပြည်နယ်, Los Angeles venˇ lo yawˇ ve tuˍ hpfuh cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh shaˍ laꞈ caˬ bon chaˇ k'oˆ ve le, shaˍ lonˉ yawˇ taꞈ chaˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shaˍ laꞈ shaˍ paˆ huˉ a ve chi yaˇ paˍ yehˇ chi shaˍ yawˇ taꞈ chaˇ ve law le. Hk'e k'o, oˇ htaˇ ve yawˇ hui teˇ geh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve Baˬ naˉ mvuhˇmiˬ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hoˉ naˬ hpehꞈ ve shu shaꞈ leh Maˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ shaˍ lonˉ yawˇ taꞈ chaˇ cuˇ leh shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve laꞈ zaˍ maˬ hk'aw lo ca k'awꞈ hk'aˆ maˇ g'a le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shu htaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ ca mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Richard Bucher leh Raymond Bucher k'oˆ ve shaˍ lonˉ nyiˇ g'aˇ le. Chaw chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ nawˉ hpaˇ bon yehˬ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te shehˍ hpaˇ chi awˬ chi nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ chi hkui ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ bon yehˬ lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te shehˍ hpaˇ, America mvuhˇmiˬ lo hpu taˇ ca leh bon yehˬ chi htaꞈ te ve, yawˇ ve bvuhꞈ ve maˇ daˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve report hk'aw ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te a ve yehˬ 25 yehˬ cawˬ ceˇ nawˉ hpaˇ va chi awˬ hk'aw lo le. Piˇ chawˇ teˇ g'aꞈ hpu 2 dollar piˇ a k'o, liˇ kiˉ shiˍ 1000 shiˍ g'awˬ hpoˆ laˇ ve k'o nawˉ hpaˇ lo le. Chi pa taw leh, nawˉ hpaˇ lo yehˬ hk'a te hk'a peu-eˬ liˇ kiˉ yehˬ chi awˬ hk'aw leh yawˇ te aˉ ve k'oˆ ve le. Oˇ chi bon yehˬ lonˉ kaꞈ yawˇ taˍ te aˉ ve yoˬ tehꞈ, maˇ daˇ awˬ hk'aw lo ca hpfuhˆ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e awˬ hk'aw leh maꞈ lonˉ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te maˇ peuˬ le. Chi htaˇ taˍ te htaˇ ve nawˉ hpaˇ ve bon yehˬ te maˇ peuˬ heꞈ htaˇ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maꞈ lonˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ Vincent yaˇ, chaw laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ ve shaˍ lonˉ Harold yaˇ k'oˆ ve le, laꞈ shaˍ paˉ hpawˇ ve shaˍ lonˉ Vincent yaˇ le. Nawˉ hpaˇ lo k'awꞈ yaꞈ la leh bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ k'awꞈ gu kawꞈ leh k'awꞈ te peuˬ taˉ ve yoˬ. Te peuˬ taˉ leh, 1952 hk'awꞈ htaˇ chiˇ aꞈ taˉ ve, 1952 hk'awꞈ htaˇ bon yehˬ chiˇ aꞈ htaˇ ve awˬ ha chi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh le, uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ la leh, piˇ chawˇ yaˇ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ law leh te taˉ ve shaˍ naꞈ kanˉ chi a nyi awˬ shinˉ g'a caˇ ve chi a shu law le k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ shinˉ g'a caˇ chehˇ ve law tehꞈ, hk'a tawˍ lehˆ mawˬ chi suhˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Shaˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui le, yaꞈ htaˇ k'o hk'a shuˍ naˆ Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon hkawˇ shiˉ kanˉ te ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ geh hk'a geh kaꞈ laˬ leh bon hkawˇ shiˉ kanˉ te taˉ leh pa taw leh, yaꞈ nyi သမိုင်း အမွေအနှစ် chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn shu k'oˆ gaˇ leh k'o hk'aw leh shaˍ lonˉ Telford k'oˆ ve, 1916 hk'awꞈ shaˍ lonˉ yaˇ chi awˬ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo Baˬ naˉ lo k'ai htaˇ, yawˇ awˬ tan k'awꞈ peu laˇ ve teˇ g'aˇ chi shaˍ lonˉ Telford k'oˆ ve chi teˇ ca hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ 1916 hk'awꞈ te leh 1946 hk'awꞈ hk'a gaˬ kanˉ te taˉ ve, chaw kaˬ lo kanˉ te htaˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh, liꞈ k'awꞈ henˇ kaꞈ PhD bawehˇ kaꞈ k'awꞈ g'a shawˍ ve Edinburgh lo le. Hk'o yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ oˇ kaˬ lo teh laˇ ve k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ teˇ htaˇ awˬ ha teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, ha lehˬ jaˇ le. Telford k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ jaw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ a maˇ mawˬ jaw naˉ. Hk'e k'o yawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ ve, yawˇ yehˬ shehˍ ma yawˇ ve yaˇ paˍ Robert meh ve, yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ Margaret meh ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ le. A shu htaˇ shaˍ lonˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi Robert meh ve Margaret meh ve chi awˬ hk'aw leh shaˍ lonˉ yaˇ chi teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ leh meh aˉ piˇ ve naˍ maˇ shawˍ dawˇ ve le ngaˬ le. Hk'e k'o shaˍ lonˉ Telford k'oˆ ve chi hpaˇ law. Yawˇ a htoꞈ ma kanˉ teˇ hpaˍ te taˉ ve le k'o, awˬ hk'aw leh pa vaiˉ bon tcuhˉ peuˬ htaꞈ kawˍ ve, pa vaiˉ htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ hawˍ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ca ve hk'aw lo, miˬguiˬ shehˆ Ekaˆ ca leh 1923 hk'awꞈ December pa 31 nyi htaˇ, cawˬ faˍ lonˉ teˇ caˉ te leh ngaˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, pa vaiˉ ve saˍ chuˇ saˍ daˇ miˬguiˬ ha kaꞈ mawˇ k'awꞈ lo k'awꞈ teh a law k'oˆ le, k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ ve, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e laˇ ve teˇ pawˆ le. Chaw hk'aw lo mawˬ ve hk'a shuˍ naˉ chi mawˇ k'awꞈ lo teh laˇ ve, awˬ ha htawꞈ e laˇ ve hk'aw lo k'awꞈ maˍ laˇ ve le. Shaˍlonˉ Telford chi awˬ hk'aw leh, pa vaiˉ htaꞈ gu kawˍ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve 1923 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ shehˆ ha Ekaˆ oˇ ve chi htaꞈ 30 hk'awꞈ ngaˬ leh, saˍ chuˇ te ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo kanˉ te taˍ ve le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kanˉ te taˍ ve hk'aw lo ngaˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ca mawˬ le k'oˆ hk'aw leh, maˇ mvuhˇ miˬ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ဆုံးဖြတ်ချက် teˇ maˬ le. Pa vaiˉ lo cawˬ ve miˬguiˬ shehˆ ha Ekaˆ oˇ ve chi htaꞈ le, for the use of Lahu Baptist Christians k'oˆ ve, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ဆုံးဖြတ်ချက် te leh haꞈ shaˉ ve kaꞈ mvuhˇ k'awꞈ lo teh laˇ ve le teˇ pawˆ le. Oˇ ve k'awꞈ yuˬ chiˇ laˇ ve naˉ cawˬ leh nyi hk'a peu-eˬ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, Shaˍlonˉ yaˇ chi, Shaˍlonˉ Telford chi aˬ htoꞈ ma te taˉ laˇ ve le k'o, hk'aˆ hk'aw lo cawˇ yehˬ hpaw piˇ ve kanˉ te ve, pa vaiˉ lo ti jaˇ hk'a caˇ ve cawˇ yehˬ hpaw ve le. A shu yawˇ hkui sheh hk'oˆ lo huˉ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ te ve, Laˇ huˍ yaˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ leh liꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ maˇ maˇ hu tawˆ ve, Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ yuˬ tawˆ taˉ ve, Maˍkuˆ liꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ yaꞈ nyi chi hk'e le uiˍ la mvuh la k'oˆ ve chi Shaˍlonˉ Telford ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ pa taw leh tehꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ ve grammar teˇ hpaˍ, dictionary teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve le. Cawˇ yehˬ awˬ pon Laˇ huˍ liꞈ g'aw tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ taˉ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ puiˇ kanˇ law liꞈ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw liꞈ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve hk'aw lo, Aˬ hkaˍ chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ k'a mvuh liꞈ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ taˉ piˇ ve, Shaˍlonˉ chi teˇ g'aˇ awˬ tawˇ yaw k'o maˇ piˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, le, yawˇ chi awˬ hk'aw leh kanˉ te puiˉ jaˇ htaꞈ pa taw leh, England ve jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ, George kaꞈ, King George kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve ceˇ, Shaˍlonˉ Telford htaꞈ. Chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ daˇ te ve awˬ ha jaˇ na hk'aw kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ a le. Yawˇ chi awˬ leh meuˇ America mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e leh Eastern Baptist Theological Seminary k'oˆ gawˬ lo shaˍ laꞈ lonˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve Shaˍlonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ oˇ hk'aw lo gaˬ htaˇ yawˇ ve tuˍ hpfuh ca g'aꞈ ca ve le, yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'awꞈ tuˬ a leh k'oˆ ve shiˍ pa taw leh, Brandywine Baptist Church k'oˆ ve Philadelphia ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'awꞈ nawˉ tuˬ a ve k'oˆ ve liꞈ g'a g'aw pa taw, oˇ kaˬ lo hk'a gaˬ k'ai leh ca g'aꞈ ca ve yawˇ tuˍ hpfuh le. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi yawˇ maˇ heˆ k'o, chaw te taw uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Pa vaiˉ k'oˆ kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Yawˇ teˇ g'aˇ pa taw leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˍ maˇ maˇ tawˆ la ve le. Shaˍlonˉ Aˍ puˇ k'ai ve, Shaˍlonˉ Leˍviˆ hui k'ai ve, Shaˍlonˉ Ca Yuˬ hui k'ai ve teˇ hpaˍ, shuˍ htaˇ ve Shaˍlonˉ teˇ hpaˍ chaw, yawˇ geh tiˉ tawˆ la leh awˬ hk'e kanˉ te taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ pa taw leh le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ lawꞈ pa taw leh hk'aw teˇ hk'aˇ tuˬ a ve chi g'aꞈ ca maˇ mawˬ a le. Oˇ tuˬ a tehꞈ g'a shiˍ a ve ceh. Laꞈ mehˍ paˉ ve chaw yawˇ ve yehˬ law le. Yawˇ chaw hk'aw lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ Google hk'aw k'awꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ kaꞈ, yehˬ naˍ baꞈ 1520 ceˇ, Powder Mill yaꞈ k'aw hk'oˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ pa taw, yehˬ chi teˇ yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ a ve le. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yehˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve le. Awˬ nu ve Shaˍlonˉ Pawˇluꞈ te a ve dawˇ nawˇ ve yehˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui te taˍ peuˬ. Shaˍlonˉ Telford ve chi ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ dawˇ leh, kanˉ teˇ hpaˍ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co yehˬ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, nyi hiˉ shehˉ hpfuhˇ ve yehˬ nyi hk'awꞈ te tuˬ k'oˆ taˍ ve, chi hkui taˍ leh te tuˬ ve yaꞈ nyi pa vaiˉ lo k'ai leh ceˬ hkui ca nyi tuˬ ve gu taˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ hoˉ le, Pawˇluꞈ uˉ yeˬ shehˆ kaꞈ yawˇ nyi hiˉ shehˉ hpfuhˇ ve yehˬ yawˇ te taˇ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Shaˍlonˉ Telford dawˇ nawˇ tuˬ ve yehˬ chi pa taw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ chi maˬ te tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ peuˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a moˍ e niˆ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Bon yehˬ lonˉ chi g'a peuˬ htaˇ, Shaˍlonˉ William Marcus Young bon yehˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh ceuˬ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw leh k'awꞈ yuˬ baˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ bon leuˉ maˇ hpehꞈ taˍ le, bon shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh Laˇ huˍ yaˇ ve Shaˍlonˉ teˇ hpaˍ le, awˬ peu pa vaiˉ bon tcuhˉ peuˬ lo aˉ yaˇ yuˬ taˍ ve Shaˍlonˉ Aˬ deˍ, Shaˍ ca yeuˬ, Shaˍlonˉ Aˬ kawˇ le, Shaˍlonˉ Aˬ puˇ leh awˬ hk'aw leh Shaˍ laꞈ Aˬ shaˉ hui chi awˬ hk'aw leh a viˉ Shaˍlonˉ uˉ kawˇ geh leh g'a taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ uiˍ la pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi Shaˍlonˉ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ geh kanˉ te la ve 1947 leh 1966, yawˇ geh lo ngaˬ gaˬ taˉ-oˬ le. A shaꞈ 93 hk'awꞈ gaˬ-oˬ law. Hk'a dehꞈ maˇ kaˇ puiˉ-oˬ le. K'o tawˇ yaw k'o nawˬ tawˇ yaw vaiˇ jaˇ yehˇ tiˉ yaw k'oˆ laˇ ve ngaˬ kaꞈ le. Yehˇ k'awꞈ te leh yaw piˇ-a leh awˬ hk'aw leh interview te leh, yawˇ htaꞈ naˆ uˉ te daꞈ ve Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma shaˍ laˇ gaˇ le. Yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ yawˇ te-a laˇ ve htaˇ le, pa vaiˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ chi hk'e ve yoˬ. Chaw hk'aw lo henˇ tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˉ-oˬ le. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ te tuˬ awˬ pon shehˆ hk'awꞈ awˬ pon hpu 135000 htehꞈ piˇ a ve yoˬ k'oˆ leh jehˬ chehˇ ve liꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ law le. Chaw shiˍ tuˬ naˉ k'oˆ gaˇ ve chaw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw uiˍ la tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw shu tiˉ tawˆ leh te laˇ ve tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, bon chi hk'aw lo cawˬ ve yehˬ htaꞈ taˍ leh, pa vaiˉ lo hk'a cawˬ ve yehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui yehˇ ve ngaˬ hui ve liꞈ, ngaˬ hui yehˇ ve ngaˬ hui ve liꞈ hpu, ngaˬ hui yehˇ ve ngaˬ hui ve k'a muiˬ liꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, Laˇ huˍ te ve teˇ maˬ maˇ cawˬ le. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh te g'aˇ la leh yaꞈ nyi, ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve liꞈ hpu, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve liꞈ Laˇ huˍ liꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ tiˉ te taˉ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ pa taw le, ngaˬ hui bon uiˍ cawˇ leh bon chiˇ mvuh cawˇ ve le, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ca kuiˇ la ve, ca luˬ ca sheˆ la ve, a shaꞈ ca tanˇ la ve shaˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon cawˬ hk'aw lo nu htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ htoꞈ ma kanˉ te laˇ le k'o, teˇ k'awˇ ngaˇ chi hk'awꞈ htaˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ taˍ hpaw laˇ ve le. Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ yuˬ tawˆ taˉ laˇ ve, Aˍhkaˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ tawˆ piˇ ve le. Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ htaꞈ ma ma lonˉ yuˬ tawˆ taˉ laˇ ve le. Hk'aˇ hk'aw lawˬ hk'aw lo cawˇ yehˬ hpaw piˇ ve kanˉ te ve ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yawˇ a htoꞈ ma shaˍ laˇ le k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ teꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ca maˍ toˇ ve taˇ te k'oˆ ve le. Teꞈ maˍ piˇ, hk'a dehꞈ te maˍ piˇ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn bon maˍ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ k'oˆ leh, Htaiˇ miˬ lo yawˇ k'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, New Life Centre k'oˆ ve meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ le, hawˉ caˇ ve a hkaˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a tuˬ ve kanˉ piˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ laꞈ meuˇ hkui meuˇ te ve company htaꞈ hpaw piˇ leh, awˬ hpu ca g'a tuˬ ve hk'aˇ teˇ hpaˍ gu piˇ taˍ ve, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ haˉ niˉ Aˍhkaˍ chaw ceuˬ pon kaꞈ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ taˉ piˇ leh, လူမှုရေး ပြောင်းလဲမှု kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te taˍ ve shaˍ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw maˇ gaˬ la ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le, yaꞈ nyi dawˇ a nyi le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ maˇ hpehꞈ taˍ, awˬ nu ve teˇ hoˉ hpehꞈ chehˇ naˍ, awˬ shiˉ awˬ ka bon tcuhˉ peuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ taˍ. Chi pa taw leh ngaˬ liꞈ nyiˇ k'oˆ teˇ k'oˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ e laˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ k'ai taˉ laˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, shaˍ lonˉ yaˇ, shaˍ lonˉ Telford le, Doctor Richard Bucher taˍ leh awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ liꞈ yuˬ tawˆ laˇ ve shaˍ lonˉ, shaˍ Yuˇdaꞈ taˍ ve awˬ haiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ law le. Chi htaꞈ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yuˬ tawˆ leh 2000 k'oˆ yaꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ kaꞈ hawˇ leh Liꞈ hpu cuˇ yehˬ te tuˬ ve awˬ hk'aw keu tuˬ ve shawˍ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ lo laˬ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ lo hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi maˇ shiˍ k'o, le chi ve awˬ moˍ oˇ ve awˬ moˍ chi ve oˇ ve k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ puiˉ ve, a shu awˬ moˍ taˍ pehˆ puiˉ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, le iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, taˍ maˇ yaꞈ htaˇ htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'aw leh, le awˬ moˍ suhˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ shaˍ shaˍ laꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e le bon lonˉ g'a yehˇ leh, G'uiˬsha teˇ geh g'a chiˇ mvuh chehˇ ve bon tcuhˉ puiˍ cawˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ suhˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ yawˇ maˍ daꞈ jaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e le yeˬ la chehˇ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'o, hk'e leh yaꞈ nyi Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nehˬ hiˉ nehˬ cawˬ la peuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ ha moˍ cawˬ la peuˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ aˬ laˬ hk'e hiˉ meuˍ g'aˇ cawˬ ve, shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ ti kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ lehˬ toꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ cawˬ chehˇ ve tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ chi hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te chehˇ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co zuhˬ tuˬ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le. Shaˍ shaˍ naꞈ awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Shaˍ lonˉ yaˇ hk'e le ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh k'awꞈ te k'ai a veuˬ. Shaˍ lonˉ Telford hk'e le teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ mehˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hpawˇ maˇ k'oˆ uiˍ la mvuh la tuˬ ve kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai a veuˬ. Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ htaiˍ yuˬ mvuh tuˬ k'awꞈ te chehˇ ve 2019 hk'awꞈ kaꞈ k'o, Amblief hpaw tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh gu chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ tsuhꞈ lonˉ hpehꞈ la peuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ leh nyi ma uiˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ moˍ tsuhꞈ te ve. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te tuˬ maˇ heˆ k'o, awˬ moˍ tsuhꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te taˉ laˇ ve shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai a veuˬ. Chi beuꞈ chi naˉ laˬ leh awˬ ceuˬ hk'aˇ cawˇ laˇ, awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ cawˇ le. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ na leh ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh chi tuˬ taˉ laˇ ve shaˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw keu taˍ leh, awˬ leh meuˇ le Hpiˇliˇpiˆ 2 ka naˉ 11 hk'aw k'oˆ taˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ teˇ geh biˇ la htaˇ hk'a geh cuˇ caˇ leh, shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te k'ai veuˬ le. Teˇ geh g'aw gaˇ ve le chi htaꞈ le teˇ geh g'aw shaˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a te tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a kaˍ tuˬ yoˬ. Manˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ te leh teˇ pawˆ le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Ciˇ tuˬ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la peuˬ. Ciˇ tuˬ mvuhˇmiˬ lo te leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˬ te chi ti ha lehˬ bon hkawˇ bvuhꞈ k'ai tuˬ, shaˍ naꞈ kanˉ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ k'o teˇ geh kanˉ k'awꞈ te k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ le, raˍzaˍvaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ tuˬ awˬ ma hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.